Baengh orn ndorm oc. Mbuo nyei ziangh hoc maiv zuov mienh. Ziangh hoc mv zuov mienh, wuom mv zuov mbiauz. Janx waac hnangv nor gorngv nor bun mbuo haiz gengh zien nyei hnangv nor. Ziangh hoc mv zuov mbuo, wuom ninh mv zuov mbiauz, mbiauz ninh oix gan yaac binc, mv gan ninh daaih ei jienv naaic mingh. Nor longx hnyouv mienh muoz-doic duqv daaih caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Ndau wuov nyei mbuox dangh mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv mbuo zunh box nyei jauv mbuo tiuv daaih an nqa'haav oc. Nor mbuo jiez gorn buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zoux ziangx leiz-baaix liuz aeqv, dongh wuov zunh box gorngv taux jiu-baang nyei gong wuov deix wuov mbuo siou liouh an nqa'haav oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo a'hneiv haic corc aengx maaih maengc, aengx maaih qangx, aengx maaih longx haic nyei kuv ziangh hoc daaih gapv zunv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi mv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex bun yie mbuo gapv zunv daaih baaix ceng buoqc zaangc yie mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, hnoi-hnoi muonz-muonz ceix en ceix fuqv bun yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix ziangh hoc, yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei sing-qiex, fungx yie mbuo nyei maengc, fungx yie mbuo nyei qaqv, fungx yie mbuo nyei banh zeic, yie mbuo nyei zingh nyeic, dongh Ziouv bun yie mbuo daaih wuov, da'nqaang nzuonx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv yiem ih ndorm zoux nyei leiz-baaix oc. Dor-ziec haic Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, nduov wuov, ih hnoi buatc mienh zoqc nyei, nduov wuov, mv baac duqv namx hnyouv oc. Mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc zoqc ni, mangc daaih wuov mbuo hitv gorx lauh liuz, mv deix ih hnoi haiz ninh gorngv mbatc mbiauz duqv camv gorx nor. Ninh mbuo yiem gorx biauv kouv deix yaac mingh mbatc mbiauz fai mingh nziaauc oc. Yie mbuo yaac duqv mingh nziaauc last week, duqv mingh nziaauc muoz-doic nzuonx. Nziex jiex daaih nor, tiv nziex hnangv haih yiem fih hnangv nyei oc. Liuz gengh a'hneiv haic liuz, duqv buatc mienh muoz gunv yiem haaix norm qangx mbuo se duqv nzuonx daaih caux fu-sux. Daaih ih ndorm gorngv zungv letv oc nyei guaax fun nzuonx daaih nziaauc, buo muoz nzuonx daaih aqv. Ninh birthday nyei guaax fun hlo daaih ih hnoi ninh duqv 11 hnyangx liuz nor. Yie mv mbenc jienv gorngv caux ninh mbuo mingh ndiev nziaauc naaiv, yie zanc naaic gorngv haaix daaih yie zoux ziangx naaiv leiz-baaix naaiv ziouc zuqc zoux dangh gong nor. Nzunc nyei meix gorngv mbuox ninh, Aa maa, nor meih oix zuqc mingh nyei nor, nzuonx huaang huaang zaangh zaangh mingh lorz loh oc. Nduov gorngv meih oix zuqc mingh nor, zoux gorngv zaih letv nzengc. Taux naaiv daaih liuz, mv baac se hnangv haaix nor baac mbuo daaih taux naaiv daaih oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoqc nyei, mbuo yaac jiez sin daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, bungx nqoi nyei nzueic haic. Deix hnoi buatc benx spring daaih bun mienh camv haih duqv cuotv ga'nyiec mingh jiu tong, buatc mbuo kuh yiem nzengc oc. We bring sacrifices. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifices. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifice of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. nzunc tov fongc hoc guanh cuotv oc. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv aac, meih dangh hnangv diuh nzung gorngv nor, Ging-Sou zoux yie mbuo nyei dang njang, ziux yie mbuo zaux-mbiec. Ziouv aac, za'gengh peix fuc haic, mv maaih meih bun meih nyei Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo duqv hiuv, yie mbuo za'gengh zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, za'gengh hiuv duqv yie mbuo zoux haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, nzie yie mbuo cuotv daaih, yie mbuo duqv longx, yie mbuo duqv nyanc duqv hopv, hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz, gengh kuh yiem kuh nyanc weic meih nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo lengc jeiv nyei norm coc yie mbuo oix fongc horc. Yie mbuo lengc jeiv yie mbuo oix fongc horc yie mbuo hnyouv, yie mbuo lingh wuonh, yie mbuo nyungc-nyungc dongh gengh gauh jienv jiex bun meih. Mv baac yie mbuo zuqc fongc horc Ziouv nyei zinh nyaanh. Meih ceix fuqv bun yie mbuo daaih, yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv fungx nzuonx bun meih. Meih yaac oix winh bun yie mbuo fih hnangv nyei, bun yie mbuo muangx waac, zuotc meih nyei njaaux nyei waac zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh Ziouv nyei naamh nyouz oc, bun yie mbuo dauh dauh hoqc jienv zoux jienv mingh, ei jienv meih nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo norm coc fungx nzengc yie mbuo hnyouv, fungx nzengc dongh yie mbuo horpc zuqc bun nyei bun Ziouv. Dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Before now, we lay our crown at the feet of Jesus. The greatest, the greatest love, mercy and love at the feet of Jesus. And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy is the Lamb." Mbuo gueic njiec oc. Jiez sin oc. Wuonv mbuo nyei mingh an Yesu nyei zaux. Mengh dauh mengh hungh, korv-lienh caux hnamv an Yesu nyei zaux. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Se yungh dorngx. Baaux nzunc nor mienh nyei. Mbuo gueic njiec, wuonv mbuo nyei mingh an Yesu nyei zaux. Mengh dauh mengh hungh, korv-lienh caux hnamv an Yesu nyei zaux. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Se yungh dorngx. Zueiz jienv duqv oc. Diuh nzung za'gengh longx haic oc, nduov wuov. Mbuo za'gengh mv zic duqv yiem ninh nza'hmien oc. Mv baac mbuo zuiz-mienh hnangv mbuo longc zaah mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai hiuv, mv baac mbuo hnangv gorngv ei jienv loz Ging-Sou naaic, mbuo za'gengh ndorm-ndorm muonz-muonz mv haih dunh yunh oc. Mv baac weic zoux haaix nyungc Yesu za'gengh longx haic daic weic mbuo, liuz ninh aengx paan nangh nor bun mbuo za'gengh zuqc gueic jienv ninh ga'hlen gamh nziex ninh oc. Mbuo zoux haaix nyungc aac, hnangv gorngv maiv haaix dauh buatc, mv baac Ziouv mangc jienv mbuo nyei. Yietc nyungc mbuo za'gengh oix zuqc gamh nziex faix fim. Mbuo mv haih biaux ndutv, mbuo yaac mv haih hnangv gorngv mbuo zoux setv mueiz oix zuqc ndaam-dorng oc. Yie daaih gamh nziex nyei lamh, yie gorngv lorz haaix zanc gorngv gamh nziex yie mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv muangx yie, mbuo mv muangx nyei waac, mbuo mv ei nyei waac yie mbuox mbuo, mv baac mv gamh, yie waac mbuo mv zuqc gamh nziex yie weic zuqc yie bou tong nyei domh mienh. Mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Maaih hnoi mbuo zuqc, Tin-Hungh oix zuqc mborqv njaaux mbuo nyei nor, yie lorz mbuox nyungc baav tengx duqv mbuo yaac tengx baac fu'jueiv naaic ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo gamh nziex nyei, ninh mbuo mv baac hiuv duqv gamh nziex. Mbuo zuqc ndorm ndorm mouz mouz orn hnyouv mbuo fu'jueiv yaac orn hnyouv mbuo ganh oc, bun mbuo remind mbuo ganh oc. Liuz jiex mingh diuh se zien hnamv Yesu oc. Yesu nyei caux baac. Souv jienv baaux duqv gorngv zueiz nyei mbuo haaix dauh zanc mv haih souv yaac mv benx. Zien hnamv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih siev ganh nyei maengc, hnamv Ziouv zaangc Daaih, weic yie haih duqv zipv siemv ziangh maengc. Maaih dauh hnamv hnangv meih, weic zuqc meih nyei hnamv gengh hlo haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceng meih nyei maengc. Baaux zuqc Zien hnamv nyei Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih siev ganh nyei maengc yiem Ziouv zaangc Daaih, weic yie haih duqv zipv siemv ziangh maengc. Maaih dauh hnamv hnangv meih, weic zuqc meih nyei hnamv gengh hlo haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceng meih nyei maengc. Souv jienv baaux nqa'haav laai diuh oc, maaih diuh oc. Tov zuiz oc. Tov zuiz mangc dorngc, cing mbuov gorx kouv daic yie, mv baac yie mv oix dangh mbuo ziux. Heuc yie kungx heuc fu'jueiv nuqv mbuo yie hnangv oc liuz, gengh mangc jienv GPS mbuo, yie haiz dangh jienv mbuo zingh yie haiz kouv gorx. Ih ndorm tiux camv nyungc, camv yiemc gong, ba'zauc nangv deix mingh, tiux duqv donc haic. Longc hnyouv aengx duqv buangh caux mienh muoz. Ih ndorm tengx borqv naaiv njiec nyei ziangh hoc ninh nyei gong zoux bun ninh zoux maiv hingh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm nor borqv deix ninh nyei ziangh hoc. Liuz yie oix dorh mbuo mangc taux dongh jiex daaih yie gorngv taux hietc nyungc hnamv. Liuz mbuo duqv gorngv yiem da'yietv nyungc mingh taux da'luoqc nyungc. Liuz aeqv, setv mueiz daaih maaih i nyungc hnamv wuov. Ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc dorng mingh, bun mbuo hiuv duqv gorngv hnamv se maaih camv yiemc, se maaih camv nyungc eix leiz. Mv baac mbuo mienh waac se maaih nduqc joux waac gorngv hnamv. Mv baac se gorngv ndau wuov mbuo mangc muonc nor, ninh maaih camv nyungc qaqv, camv norm dorngx longc, yaac dengv mbuo, tengx mbuo yiem camv yiemc mbuo nyei maengc. Nqa'haav laai nyei wuov deix i yiemc hnamv se philautia caux agape. Hnamv daaih philautia nor, mbuo nziex siang deix bun dauh baav mv bei. Agape nor, mbuo haiz camv aqv. Mbuo haiz ndau wuov mienh zunh doz ninh mbuo gorngv nyei jauv se haiz camv aqv. Mv baac yie dorh mbuo daaih beiv mangc taux mv deix i nyungc hnamv ninh hnangv haaix nor doix-ngaanc doic. Ninh gengh doix-ngaanc doic camv haic nyei. Ninh maaih ndau wuov eix leiz maiv fih hnangv. Liuz mv baac mbuo mangc gaax, mbuo baamh mienh hnangv haaix nor longc mv deix i nyungc hnamv haih tengx duqv mbuo. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc ndau wuov zipv haaix nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc gauh camv deix. Nor yie dorh mbuo mangc ndau wuov Ging-Sou ndaangc oc, Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac yiem da'yietv Ko^lin^to 13 zaang taux 13 yiemc. Ndau wuov nyei, da'yietv Ko^lin^to, yie mangc da'nqaang diqv dien oc, yiem wuov 11 wuov yiemc daaih. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv waac hnangv fu'jueiv, hnyouv yaac hnangv fu'jueiv, daav za'eix yaac hnangv fu'jueiv nyei za'eix nor. Zien haic oc. Mbuo benx fu'jueiv ziangh hoc daaih hnangv nor hnangv. Mbuo oix zoux ganh nyungc ninh maiv haih. M'nqorngv-famv ninh mv gaengh mengh baeqc, m'nqorngv-famv ninh mv gaengh fingv. Borqv mangc jienv mingh. Mv baac yie benx domh mienh, yie ziouc guangc, maiv zoux fu'jueiv nyei sic. Maaih deix corc zeiz mv gaengh haih guangc nzengc fai? Maaih qangx mbuo corc zoux jienv benx domh mienh mv baac corc zeiz maaih deix fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx nyei fai? 13, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Ndau wuov nyei, da'yietv nyungc maaih sienx fim. Ging-Sou mv gorngv an yietc i buo naaic, yie an daaih oc, dongh wuov mbuo buatc maaih jienv parenthesis wuov deix naaic benx jaa daaih nyei waac. Maaih sienx fim. Da'nyeic, maaih lamh hnamv dorngx. Da'faam, maaih laanh hnamv laanh. Yiem mv deix yietc zungv naaiv gauh longc jienv jiex se laanh hnamv laanh. Benx Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc fiem-fingx, mv gunv mbuo maaih nzoih haaix nyungc fai caa zuqc haaix nyungc, gauh longc jienv jiex se mbuo qiemx zuqc hnamv. Nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv Zaangc Diex aac, yie tov benx yietc dauh zuiz-mienh. Tov benx yietc dauh bou dongh Tin-Hungh maiv nqemh duqv maaih qangx yiem mienh camv nyei mbu'ndongx douc Ziouv nyei cing-nzengc nyei waac. Yie ganh yaac mv cing-nzengc, yie hnamv nyei maaih ziex nyungc mv cing-nzengc, yie gorngv nyei maaih ziex nyungc yaac mv puix yaac mv cing-nzengc yaac mv maiv doix nzengc dongh Ziouv oix yie gorngv nyei waac. Mv gunv haaix, yie tov juix norm ziangh hoc bun Zaangc Diex longc yie nyei mbietc, longc yie nyei nzuih, longc yie nyei nqorngv-famv hnamv nyei gorngv cuotv daaih nyei waac maaih eix leiz haih tengx duqv muangx nyei mienh. Tov Tin-Hungh ganh gunv jienv, hatc jienv dongh yie oix taan oix gorngv nyei waac oc, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx yie mbuo fin-saeng, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem mv deix i yiemc hnamv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo mangc diqv dien Ging-Sou nyei waac oc. Ndau wuov Ging-Sou, zaah deix Ging-Sou nyei waac. Dongh wuov Baulo gorngv dongh faix nyei ziangh hoc, faix nyei ziangh hoc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo jangx duqv fai mv duqv. Yie yietc dauh faix nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo mienh muoz ninh mbuo jangx duqv yie gauh camv jiex se, da'yietv, yie ceux, ceux, nyienz. Da'nyeic daaih gengh maaih mengh dauh maaih mengh hoc nyei, mv norm mengh dauh norm mengh hoc naaiv duqv mi'aqv. Se benx ndau wuov ga'naaiv aav laanh, gorngv waac aav laanh. Yie gengh duqv mv deix, duqv mv deix mengh. Yie mbuo nyei mienh muoz naaic ninh mbuo buatc, ninh mbuo jangx duqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh yie mbuo nyei mienh muoz, ninh nyei mbuox heuc Tutv Cing. Gorngv taux yie mbuo zuoqc nyei mienh nor hiuv nyei, mv baac ga'hlen mienh nor nziex mv hiuv. Ninh haiz yie zunh doz daauh nzunc, bun ninh maiv mengh baeqc yietc deix. Ninh haiz hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv surprise haic. Zoux haaix nyungc mv dauh ga'naaiv aav laanh zinh ndaangc gorngv waac mv cuotv, dutv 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 nyei. Ih zanc haih gorngv duqv waac mbaih duqv yuonh aqv, muangx duqv mengh baeqc aqv. Ndau wuov zoux bun yie mbuo nyei muoz-doic Tutv Cing yietc dauh, ninh, Tin-Hungh duqv tiuv yie oc. Aav laanh nyei lorqc. Se gorngv mienh muoz-doic longx muangx yie corc aav laanh nyei mv baac aengx gauh zoqc deix. Ih zanc nyei dorn-fin wuov dauh corc zeiz zuotc jienv deix nyei. Benx wuov fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo daaih zoux fu'jueiv nyei sic, yie yietc dauh nyienz yietc dauh ndau wuov longc maanc leiz nyei mienh. Baulo gorngv taux mv deix waac bun yie jangx taux gorngv, ndau wuov nyei gorngv waac, dongh mbuo faix nyei ziangh hoc gorngv waac yaac hnangv fu'jueiv. Hnangv fu'jueiv nyei eix leiz se maiv hiuv duqv hlang-aiv, maiv hiuv haaix lorqc. Mienh waac gorngv maiv hiuv haaix lorqc. Mbuo gorngv waac daaih maiv zieqv leiz. Mbuo ndau wuov nyei maaih deix yaac mv hiuv duqv nyaiv. Mbuo benx fu'jueiv ziangh hoc maaih deix mbuo gengh hiuv duqv nyaiv. Mienh gorngv tov jaang, tov jaang henv gengh. Ndau wuov nyei, yie faix nyei ziangh hoc nor maaih deix corc zeiz tov, maaih deix naaiv yie daaih oix longc yie daaih nanv jienv zorqv jienv tiux mi'aqv. Ndau wuov zunc yie mv zaaic wuov deix nor maiv duqv aqv. Zuqc zunc zaaic yie, yie zorqv nyanc nzengc mi'aqv. Benx fu'jueiv nyei eix leiz naaic, maaih camv nyungc nyei oc, dongh wuov zoux bun yie jangx taux Baulo gorngv nyei waac bun yie jangx taux, o, zinh ndaangc yie dongh da'lov niaa. Mv daan naaic hnangv mbuo, Baulo aengx gorngv, hnamv nyei jauv yaac hnangv fu'jueiv nor. Hnangv fu'jueiv nyei eix leiz se kungx douh ganh hnangv oc. Mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Ndau wuov nyei, domh mienh muoz-doic maaih ndau wuov haaix nyungc mbuo yaac oix duqv gauh longx jiex wuov dauh. Mbuo ndau wuov maa benx jienv baengc, maiv gunv maa maaih baengc, mbuo daaih oix maa ndau wuov hnamv mbuo, oix maa goux mbuo, oix maa hlorpv mbuo, oix maa qam mbuo. Maa ndongc haaix nyei kouv mbuo yaac maiv gunv. Fu'jueiv nyei eix leiz naaic ninh maaih norm eix leiz kungx oix douh ganh, douh ganh, douh ganh hnangv. Maaih deix mbuo zoux siqv, zoux siqv domh mienh faix nyei ziangh hoc, mbuo benx fu'jueiv ziangh hoc zoux siqv. Yie ndau wuov yietc nyungc yie zoux siqv nyei die, nyei maa nyiex yie naaic haiz mv kuh yiem. Nyei maa nyei diex daanx naaic nyiex jienv yie haiz mv kuh yiem. Liuz yie kungx oix zoux siqv daaih bun yie nyei die, yie mbuo mv bung heuc die, mbuo gauh camv mbuo heuc die. Ndau wuov nyiex yie mingh haaix, mbuo mingh duqv nyei, mv baac mingh dangh liuz haiz da'eix zoux zaux mun nyei aqv, mingh mv duqv aqv. Oix nyei die nyiex yie, nyiex. Se gorngv ndau wuov diex daanx mv kungx nor, ninh zorqv yie daaih geh jienv ninh nyei jaang. Mv gunv hnangv haaix nor baac hnangv nor aengx duqv mangc, aengx gauh go, aengx gauh yaauc. Maaih benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo daaih kungx hinc naaic deix eix leiz zoux daaih bun mbuo ganh duqv longx. Liuz yaac hnyouv nangv, domh mienh gorngv heuc zuov dangh yaac zuov maiv duqv. Ndau wuov nyei zouv lai-hnaangx mv gaengh zuoqc, jaang maengx aqv, oix nyanc aqv. Mbuo gengh zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc hnyouv nangv, haaix nyungc mbuo oix duqv gengh oix bun ninh duqv siepv nyei. Ndau wuov yaac hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, ndau wuov nyei maiv hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Gengh haaix nyungc jaaix ndongc haaix mbuo oix longc yaac daaih longc. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor, yie mbuo yiem Namh Bui biaux faaux jiex Namh Munx, dongh mv caux yie mbuo juangc laangz mienh nor maiv hiuv aqv. Naaiv sinx nziex jangx duqv deix, beiv jangx mv duqv mv bei ndau wuov leiz nor, leiz mbuo yiem Namh Bui. Ndau wuov nyei ziex hnyangx nyei mv haih taux mungv yietc nzunc. Liuz maaih nzunc nor, Yie mbuo yiem yie mbuo nyei laangz naaic oix zuqc yangh jauv ziangh hnoi yangh hmuangx nzengc aeqv, taux ndau wuov Namh Bui laangz. Liuz aeqv, yiem naaic Namh Bui oix zuqc aengx yangh jauv go nyei jiex daaih njiec taux ndiev mungv. Njiec taux ndiev mungv mingh nor, ndau wuov nyei, mbuo fu'jueiv se yietc hnyangx maaih duqv yietc deix houx zuqv daaih weic longc aqv, maaih lui-houx buang jienv sin daaih duqv aqv. Mv baac mingh taux ndau wuov lui-houx poux, yie ndongc haaix oix longc deix houx, dongh maaih houc mbuoqc camv, nza'hmien maengx yaac maaih houc mbuoqc, nqa'haav yaac maaih houc mbuoqc. Jaaix, jaaix haic. Yie ong-zeiv gorngv maaih ndau wuov nyei longc dongh wuov maaih houc mbuoqc yiem nza'hmien maengx wuov duqv, nqa'haav mv maaih yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc ninh nyei nyaanh mv gaux. Ninh nyei nyaanh mv gaux maaiz dongh wuov yie oix longc ei maaih houc mbuoqc yiem nza'hmien maengx yiem nqa'haav wuov. Naaiv haaix zoux yaac noic mv duqv. Liuz za'gau yie daaih butv ga'qiex, maiv longc maiv nyanc ga'naaiv, bun hnyouv yaac maiv hopv maiv nyanc. Setv mueiz daaih hoic haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh. Ngorc yaac mbuo ganh ngorc, nqaatv yaac mbuo ganh nqaatv. Wuov zuqc naaic liemh houx yaac maiv duqv aqv, nyungc yietc nyungc yaac mv duqv. Mbuo ganh aengx qiex jiez daaih, maiv hopv wuom aengx hoic mbuo ganh, maiv nyanc ga'naaiv aengx kuei mbuo ganh, maiv tengx yietc nyungc oc. Zoux fu'jueiv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Maaih qangx mbuo benx domh mienh daaih mv baac nziex maaih nyungc baav nyei fu'jueiv nyei eix leiz zunc gan jienv mbuo daaih fai zorpc gan jienv mbuo daaih. Maaih deix mbuo daav za'eix, daav za'eix yaac ndau Baulo gorngv hnangv fu'jueiv nor. Daav za'eix hnamv fu'jueiv nor, ndau wuov nyei hnamv duqv nangv gau, maiv funx ndaangc, cingx daaih zoux, oix zoux haaix nyungc aeqv, zoux aqv. Ndau wuov nyei hnangv mienh gorngv nor, gaengv maiv hiuv duqv wuom domh ndo. Ndau wuov weic zuqc gaengv ninh daaih ndau wuov mv gamh nziex wuom oc, ndau haaix ndo ninh yaac mv gamh nziex. Mbuo baamh mienh gamh nziex ndau wuov wuom ndo wuom liangv hnangv. Liuz taux mbuo hlo benx domh mienh, naaiv mangc deix Baulo gorngv nyei waac, zoux fu'jueiv nyei eix leiz benx domh mienh nyei eix leiz. Zuov taux mbuo hlo benx domh mienh, 13 yiemc, hlo benx domh mienh daaih, mbuo maaih nzangc-nziepv nyei hnyouv aqv. Mbuo jiez gorn maaih nzangc-nziepv nyei hnyouv aqv. Mbuo jiez gorn haih samx, mbuo haih samx, mbuo haih funx jaax-zinh, haih mborqv jaax-zinh, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc zanc, haaix nyungc zuqc fai haaix nyungc dorngc naaic, mbuo haih funx naaic. Liuz maaih qangx mbuo haih zorc mbuo ganh. Hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo oix zorc mbuo ganh, mbuo oix tiuv mbuo ganh nyei eix leiz fiem-fingx. Nyungc baav mbuo zoux daaih puix mienh camv njiec, zoux daaih bun mienh ngunc, zoux daaih bun mienh zipv mv duqv, bun mienh youx, bun mienh nzorng mbuo wuov, mbuo zieqv duqv liuz nor, mbuo ganh jiez gorn zorc deix mbuo ganh, tiuv jienv mbuo ganh mingh. Maaih mienh haih zorc haih tiuv ninh mbuo ganh. Mv baac maaih mienh faix nyei hlo benx domh mienh, dongh ninh wuov norm eix leiz, dongh wuov norm fiem-fingx, zoux bun mienh kouv, zoux bun mienh maiv a'hneiv, zoux bun mienh nzorng, ngunc gau mienh, zoux bun mienh youx gau wuov, ninh yaac maiv haih tiuv. Hnangv nor, yie cingx daaih gorngv, maaih deix faix nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, taux mbuo gan jienv mbuo taux mbuo hlo gox bieqc kuotv mv baac corc tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mv nzengc. Liuz yiem 13 yiemc Baulo gorngv, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Hnangv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux hnamv nyei jauv, laanh hnamv laanh. Mv gunv mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo maaih haaix nyungc longx fai, maaih haaix nyungc ndau wuov mv nzueic mv benx fai, mbuo dorh jienv hlo taux mbuo benx domh mienh daaih liuz, lengc jeiv nyei mbuo benx Giduc mienh nor, mbuo zuotc hoqc Ging-Sou gorngv yiem mv deix yietc zungv naaiv laanh hnamv laanh nyei jauv gauh longc jienv jiex. Hnangv nor jiex daaih wuov mbuo mangc juqv nyungc dongh wuov gikc waac gorngv taux hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, nqa'haav laai mbuo mangc setv mueiz se philausia caux agape, mv deix ndau wuov i nyungc hnamv liuz aeqv, setv mueiz daaih mangc gaax haaix nyungc wuov mbuo caa zuqc gauh camv, haaix nyungc haaix norm dorngx mbuo qiemx zuqc gauh zorc fai gauh bieqc hnyouv camv. Philausia nyei hnamv se maaih eix leiz gorngv taux hnamv ganh, hnamv ganh, hnamv bieqc maengx. Jangx jienv oc, philausia nyei hnamv se hnamv bieqc maengx. Hnamv bieqc maengx se kungx douh ganh, douh ganh, douh ganh hnangv. Ninh benx ndau wuov njapv nyei hnamv. Kungx benx mbuo ganh oix hlorv jienv longc, oix duqv weic mbuo ganh foux mbuo ganh, ceix mbuo ganh, caengx mbuo ganh. Mv nyungc ndo wuov nyei fiem-fingx, mv nyungc eix leiz jiez gorn yiem gu'nguaaz siqv. Maa yungz duqv gu'nguaaz siqv daaih nyei ziangh hoc, gu'nguaaz siqv ninh daaih kungx hnamv douh ninh ganh duqv longx hnangv. Ganh dauh ninh maiv gunv. Ninh nyei suang-beu ndorn mv gunv maa ndongc haaix mv kungx, ninh yaac ngauh ngauh nyei nauc taux maa yienc ninh nyei suang-beu. Taux ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc, maa hnyouv sie gau, ziangh hnoi hmuangx liemh mv duqv hnaangx nyanc, ninh yaac maiv gunv, ninh daaih oix hopv nyorx, ninh daaih ceuv taux duqv hopv. Ndo wuov nyei maa ndongc haaix kouv, maaih baengc ndongc haaix kouv, ninh maaih dorngx kuh yiem, ninh daaih ngauh ngauh nyei nyiemv nauc nduqc diuc. Jiez gorn maaih douh ganh duqv longx aeqv, yiem gu'nguaaz siqv wuov norm eix leiz cuotv daaih, taux mbuo benx domh mienh. Maaih deix fu'jueiv, dongh wuov gauh camv benx nduqc dauh dorn nduqc dauh sieqv nyei fu'jueiv, domh mienh hnamv ba'laqc camv haic. Maa nyei hnamv yaac bun nzengc aa dorn, die nyei hnamv yaac bun nzengc aa dorn. Nduqc dauh fu'jueiv hlo daaih naaic gauh camv, ninh mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx gauh camv jiex. Ninh mbuo maaih douh ganh nyei hnyouv gauh camv, weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh mbuo guenx ndo wuov zaeng buoz zipv, zaeng buoz zipv, oix longc haaix nyungc ndo wuov ceuv maa bun, maa mv bun mingh lorz die, die bun. Faix nyei ziangh hoc ninh mbuo guenx zipv hnamv, zaeng buoz zipv hnamv, zaeng buoz zipv hnamv. Hlo daaih dorng jienv jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo corc zeiz maaih naaiv nyungc eix leiz. Kungx oix ninh mbuo nyei auv-jueiv zoux bun ninh mbuo, kungx oix fu'jueiv zoux bun ninh mbuo, oix ganh dauh zoux bun ninh mbuo hnangv. Aeqv, ninh mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc hinc cuotv bun cuotv bun ganh dauh. Naaiv nyungc nyei hnamv ninh maaih longx caux maaih waaic. Aav dangh yie dorh mbuo mangc deix taux wuov longx caux waaic nyei jauv. Mv baac mangc deix ninh nyei eix leiz fiem-fingx ndaangc. Naaiv nyungc nyei hnamv se oix ndo wuov ceix ganh, oix ceix ganh ndaangc, bun ganh hiuv ndaangc, ndo wuov nyei bun ganh duqv longx ndaangc, zorng-mbenc ganh ndaangc, cingx daaih haih mingh tengx ganh dauh. Ninh eix leiz se gorngv yie hnyouv sie jienv nor, ndo wuov nyei yie mv nyanc beuv liuz yie daaih mv tengx meih, zuqc binc meih. Meih qiemx zuqc ndongc haaix camv yaac baac, yie hnyouv sie nyei ziangh hoc yie zuqc nyanc ndaangc. Yie nyanc beuv liuz aeqv, yie m'daaih mingh liuc leiz ganh nyungc, m'daaih mingh tengx meih. Ninh maaih mv norm ndo wuov eix leiz. Naaiv nyungc nyei hnamv ninh yaac bieqc mingh taux gorngv, longx nyei buonc naaic mbuo ceix bun mbuo ganh, zieqv duqv mbuo ganh caa zuqc nyei, mbenc bun mbuo ganh ndaangc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih mingh tengx, haih mingh ceix, haih mingh mbenc bun ganh dauh. Se gorngv meih nyei biauv huv huv tong tong, yie nyei biauv yie mv duqv zorc ziangx naaic, binc meih nyei huv, yie mv gunv meih. Zuov yie zorc ziangx yie nyei, gomv ziangx yie nyei, yie daaih mingh tengx meih nyungc. Waaic, maiv longx nyei naaic, ninh haih bieqc hnangv nor. Ninh haih mingh ndo wuov nyei longc yiem naaic. Yie dorh mbuo mangc taux maiv ndo wuov nyungc baav ndo wuov nyei longx nyei jauv. Liuz dangh mbuo mangc deix taux ndo wuov mv longx nyei jauv. Longx nyei jauv naaic ndo wuov nyei ninh maaih eix leiz hnangv nor. Ninh hiuv duqv korv-lienh ganh. Maaih deix mbuo mv jangx zuqc korv-lienh ganh. Hiuv duqv korv-lienh ganh naaiv maaih longx nyei, se gorngv mbuo haih longc duqv horpc. Mbuo korv-lienh mbuo ganh nor hnangv haaix nor zoux? Maaih mienh naaic longc hnamv longc dorngc nor, kungx mingh hnamv mienh, tengx mienh, tengx mienh, tengx mienh, aeqv, mbuo ganh bungx lorz mbuo ganh, bungx ndortv mbuo ganh qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei mbuo yaac bungx ndortv. Yie duqv jiex, yie zoux bun yie m'sieqv dorn kouv ziex hnyangx. Maaih hnyouv korv-lienh mienh daaih bun qaqv mingh tengx mienh, bun ziangh hoc mingh tengx mienh, bun mienh camv gau. Wuov biauv ninh ganh hlorpv jienv gu'nguaaz yiem biauv, butv baengc yaac hlorpv jienv gu'nguaaz yiem biauv. Ndo wuov nyei bun ninh za'naaic yietc dauh mv caa zuqc ndo wuov nyei yie nyei hnamv fai nqox nyei hnamv. Maaih deix zoux fin-saeng nyei mienh, maaih deix benx zunh doz mienh, bun ziangh hoc camv gau mbuo jiu-baang mienh, mv zeiz waaic, longx nyei, mv baac bungx ndortv ganh nyei hmuangv doic. Tengx gau mienh, bungx ndortv ganh nyei hmuangv doic, zoux bun ziex dauh hmuangv doic ndo wuov nyei maiv duqv die nyei hnamv, mv baac jiu-baang mienh duqv die nyei hnamv camv gau, duqv fin-saeng nyei hnamv camv gau, auv caux fu'jueiv mv duqv dauh wuov die fai nqox nyei hnamv. Maaih hnangv nor. Naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc haih longc duqv horpc. Zeiz nyei mbuo oix zuqc ndo wuov nyei maaih hnyouv korv-lienh mbuo ganh. Se gorngv haaix dauh ninh maaih hnyouv korv-lienh ninh ganh nor, ninh hinc nyei eix leiz fiem-fingx naaic hnangv nor. Se gorngv yie korv-lienh yie ganh, yie guaax hnyouv yie ganh nyei maengc nor, yie oix zuqc haih lorz tengx duqv yie nyei jauv. Yie qiemx zuqc hoqc hiuv fai? Yie maiv haih zuov mienh daaih mbenc bun yie, yie lorz qangx mingh hoqc hiuv. Se gorngv yie caa zuqc haaix nyungc nor, yie mv zeiz kungx zuov jienv bun mienh mbenc bun yie, mbenc bun yie, mbenc bun yie. Yie jiez gorn mbenc yie ganh, ceix yie ganh, cuotv qaqv zoux banh zeic. Liuz se gorngv yie hnamv yie ganh nor, dongh haaix nyungc haih hoic zuqc yie norm sin wuov, haih hoic zuqc yie nyei nqorngv-famv wuov, yie mv zoux. Ni, yie mv zeiz datv, mv zeiz oix buang mienh nyei nzuih. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo mv doqc mbuo norm sin. In mbiaatc, meih buov lauh buov ndaauv, doqc meih. Diuv meih hopv camv, ndo wuov nyei, hopv nquin camv, doqc meih nyei nqorngv-famv waaic, zoux bun meih nqorngv-famv gaeng hnaanx, ndo wuov ndonc maaih deix daaih ndo wuov nyei, maaih yiemc baav nqorngv-famv gaeng daic, zoux bun meih nyei buonv-sin waaic, ziex nyungc waaic. Liuz aeqv, buov in, buov กัญชา, buov ziex nyungc ziex nyungc deix naaic. Se gorngv yie hnamv yie ganh, yie korv-lienh yie ganh nor, yie fungc dorh deix ga'naaiv daaih doqc yie. Dongh wuov mienh bun, ndo wuov diuv hnoi-hnoi muonz-muonz nquin jienv bun in, nquin jienv bun ziex nyungc waaic nyei jauv, gunv jienv ninh mbuo wuov, mbuo naaic gaax mbuo ganh, ninh hnamv ninh ganh nyei fai? Ninh korv-lienh ninh ganh nyei fai? Se gorngv ninh hnamv ninh ganh, ninh korv-lienh ninh ganh nor, ninh hnangv nor zoux nyei fai maiv hnangv? Maaih mienh hnamv ganh dauh, korv-lienh ganh dauh nyei mv baac la'kuqv ganh, mv ceix ganh. Se gorngv mbuo maaih ndo wuov longx nyei jauv bun mbuo hnamv ganh nor, mbuo yaac hnangv yie gorngv nor, oix zoux longx bun mbuo ganh aqv. Mbuo zoux longx bun mbuo ganh naaic maaih ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc ndo wuov nyei nyanc hopv nyei jauv longc jienv jiex. Tin-Hungh bun mbuo yietc norm sin zaangc hnangv. Tin-Hungh mv bun mbuo camv norm sin. Aeqv, mbuo mv goux longx mbuo norm sin, yietv waaic mingh, yietv huv mingh. Tin-Hungh maiv bun ganh norm sin, zuov taux mbuo norm sin daaih huv waaic mingh, guangc jienv baamh gen mingh tin-dorngh duqv siang wuov hnangv. Dongh mbuo ziangh jienv yiem norm baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv bun ganh norm orv nyei sin mbuo, Tin-Hungh mv bun aqv. Hnangv nor, mbuo oix zuqc zoux longx bun mbuo ganh, ceix ganh yiem mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Maaih mienh qiemx zuqc mv baac mv ceix mbuo ganh, kungx ngopv mienh nqemh mienh mv zoux bun mbuo, ngopv nqemh hungh jaa mv mbenc bun mbuo, ngopv naaiv ngopv wuov, ngopv jiu-baang mienh mv mbenc bun mbuo, ngopv ziex dauh mv mbenc bun mbuo. Mbuo ganh mv zoux weic mbuo ganh, aeqv, qaqv mingh ngopv. Maaih mienh maaih eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo oix goux longx mbuo ganh nor, mbuo ziouc simv waaic nyei jauv. Maaih nyungc baav mbuo zoux duqv nyei, nyungc baav naaic mbuo zoux guenx nyei oc. Hnangv mbuo cuotv gaengh ka'ndau, ndo wuov nyei, mbuo buatc cie daaih haih zong zuqc mbuo, haih mun haih ndortv maengc nor, mbuo korv-lienh mbuo ganh norm sin, yie mv oix mun, liuz yie simv, mv bun cie zong yie. M'deix naaic mbuo zungv zoux guenx mi'aqv. Mv baac corc zeiz aengx gauh longc jienv, dongh wuov mv zeiz zoux hoic mbuo nyei maengc, liemh zeih ndingh ndingv daic wuov norm ziangh hoc, nyanc nyei jauv, hopv nyei jauv, nyungc-nyungc bieqc mbuo nyei nzuih, bieqc mbuo nyei mba'zorng, bieqc mbuo nyei m'normh, bieqc mbuo m'zing naaiv, mbuo mv nangc guen taux naaic, mbuo mv nangc jangx taux naaic. M'deix naaic bun zuiz bieqc daaih, manc-manc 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 nyei hiaangx, manc-manc manc-manc nyei hoic mbuo. Liuz aeqv, mbuo mv guen deix, mbuo kungx guen taux domh sic gauh camv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo zorng-mbenc mbuo ganh daaih ndaangc mbuo haih mingh tengx mienh. Eix leiz se Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, kuv fienx mbuo baeqc baeqc zipv, njoux en mbuo baeqc baeqc zipv daaih, liuz mbuo yaac oix zuqc baeqc baeqc nyei aengx mingh mbuox ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo ganh zungv fingx nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih dorh Tin-Hungh nyei njoux en mingh mbuox ganh dauh? Mbuo hnangv haaix nor haih dorh kuv fienx mingh cunv bun ganh dauh? Naaiv maaih yietc nyungc ziangv taux gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh caa zuqc haaix nyungc longc hnyouv zorng-mbenc. Bieqc wuov norm hlaax aav dangh ndau mbuo zorc baac leiz-baaix liuz, yie oix zunh box deix. Bieqc wuov norm hlaax mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou, Sunday School. Wuov norm hlaax mbuo jiez gorn aqv, hlaax liuz hitv dangh yie daaih gorngv muonc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh, mbuo korv-lienh mbuo ganh, mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo oix zorng-mbenc mbuo ganh, haaix norm dorngx dongh wuov maaih kauv hoqc nyei jauv, wuov mbuo gaanv jienv lorz qangx mingh hoqc. Yiem nyungc deic-bung gengh mbienc haic bun mbuo. Yiem ziex norm deic-bung naaic, ninh mbuo oix mingh hoqc yaac mv maaih dorngx hoqc, ndongc haaix ngorc yaac mv maaih dorngx mingh bun ninh mbuo hoqc. Hnangv naaic mbuo jiu-baang yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yiemc baav mienh, laanh baav mienh siev duqv ninh mbuo nyei qaqv, siev duqv ninh mbuo ziangh hoc mbenc sou-horngh daaih tengx mbuo. Mv lauh bieqc hmz hlaax naaiv mbuo jiez gorn koi mbuo nyei Sunday School, mv zeiz bun taux fu'jueiv, bun domh mienh. Hnangv naaic yie oix kuinx mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh oix zoux longx bun mbuo ganh, mbuo hnamv mbuo ganh nor, ceix mbuo ganh yiem nyungc baav, yietc nyungc se kauv hoqc nyei jauv. Maiv longx, jangx wuov deix naaic se benx longx nyei, maaih camv nyei lorqc, mv baac se cou-cou nor, saauv hnangv nor. Maiv longx nyei dorngx se gorngv mbuo maaih hnamv bieqc douh ganh duqv longx nyei naaiv, ninh maaih camv nyungc nyei mv longx, mv baac mbuo mangc deix baav ndaangc. Yietc nyungc se zoux bun mienh maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv. Douh ganh duqv longx nyei hnyouv naaic zoux bun mbuo benx mienh njapv mienh. Doix-dekc zuqc Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx benx. Doix-dekc zuqc Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc guangc nyei loz-maengc, weic zuqc faix-faix nyei mbuo daaih maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv. Yie nyei maengc yie daaih ndo wuov aqc duqv tiuv gau yietc nyungc naaic, tiuv douh ganh duqv longx nyei hnyouv daaih mingh hnamv mienh, mingh korv-lienh mienh. Bun ziangh hoc Tin-Hungh lauh gau, ndo wuov zorc yie tiuv nyei maengc yaac tiuv mv gaengh nzengc lorqc. Yie corc zeiz maaih dorngx camv nyei. Mv baac yietc nyungc bun yie guaax hnyouv taux se haengh douh nyei gong, kuv fienx nyei gong gengh jienv haic bun yie. Mv gunv ndo wuov da'faanh maaih qangx maaih ziangh hoc, yie ganh, yie mv ceng yie ganh, yie yaac mv maaih haaix nyungc longx bun yie ganh. Mv baac gorngv taux ndo wuov nyei kuv fienx nyei gong naaic, mienh mbuox taux yiem haaix dongh yie haih tengx nyei, yie yaac maaih hnyouv dengv. Se gorngv yie ganh haih mingh, yie oix zuqc lomh lui-mbuoqc, lomh houc-mbuoqc ndo nyei, yie yaac haiz buangv hnyouv buangv eix nyei zoux duqv nyei wuov nyungc. Weic hnangv nor, ndo wuov nyei maiv longx nyei jauv naaic ninh zoux bun mbuo maaih njapv ganh. Maaih deix naaic mbuo maaih nyei, haih zoux duqv nyei, mv baac njapv cung naaic liemh zungv mv bungx laangc zoux, yaac liemh mv zorqv cuotv daaih zoux. Zoux bun mienh ndo wuov maaih maanc leiz. Dongh wuov mbuo douh ganh duqv longx nyei naaic zoux bun mienh maaih maanc leiz nyei hnyouv, maaih nzaeng hingh, oix longc ndo wuov ga'qiex nzaeng taux hingh weic zuqc yie oix duqv yie ganh hingh. Yie mv gunv meih. Da'faanh yie duqv hingh baac, meih duqv yaac binc, mv duqv yaac binc, mv gunv. Maaih deix mbuo Giduc mienh corc maaih naaiv nyungc hnyouv nyei. Juangc jienv jiu-baang, maaih deix i hmuangv juangc jienv biauv, juangc jienv hmuangv doic, auv mv duqv yaac baac, da'faanh yie duqv aqv duqv, nqox mv duqv yaac baac, da'faanh yie duqv aqv duqv. Mbuo corc zeiz maaih guangc naaiv nyungc douh ganh duqv longx nyei hnyouv maiv nzengc, corc maaih camv nyei. Taux jiu-baang yaac fih hnangv nyei, maaih deix gengh siev duqv jeiv gau, ndo wuov bun cuotv bun cuotv. Maaih dauh baav mienh ndo wuov nyei, mv zuqc guen taux yie lorqc, maaih ganh dauh liuc leiz nyei. Ndo wuov yie oix zoux yaac duqv nyei, mv zoux yaac duqv nyei. Corc maaih deix naaiv nyungc hnyouv nyei. Yie gorngv hnangv nor naaiv yaac liemh jienv yie ganh gorngv zuqc caux jienv. Maaih qangx yaac haih hnangv nor hnamv maaih nyei, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv naaic hungh hec nyei bun mbuo ndortv njiec naaiv nyungc eix. Zoux bun mienh ndo wuov maaih nzaeng hingh oc, zoux bun mienh longc maanc leiz. Hnangv nor ninh mbuo mingh nzaeng sic, mingh ndo wuov nzaeng nyei jauv haaix nyungc oix nzaeng taux hingh. Dorngc mingh mv baac maiv laengz suei oix nzaeng taux hingh. Bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih naaiv nyungc hnyouv nor, dorngc mbuo daaih nyiemc dorngc mi'aqv. Tov zuiz, tov mienh guangc bun mbuo. Mbuo tov mienh guangc bun mbuo naaic, ninh mbuo baatc mbuo naaic deix baav hnangv mbuo ndortv taux zeiv aengx gauh zoqc. Mv baac mbuo mingh nzaeng taux mbuo ndo wuov setv mueiz daaih, ndo wuov paaiv sic wuov jien wuov dauh paaiv daaih gorngv mbuo dorngc nor, baatc aengx gauh hniev, wuonx loh aengx wuonx gauh lauh. Hnangv naaic ninh mbuo corc gauh mv nyaangc mbuo. Naaiv ndo wuov nyei aengx zoux cuotv bun mienh maaih maiv korv-lienh ganh, maiv korv-lienh ganh dauh. Kungx hnamv taux ganh hnangv liuz maiv korv-lienh ganh dauh. Se gorngv mbuo maiv maaih korv-lienh ganh dauh mienh nyei hnyouv nor, mv norm lungh ndiev nyei gaengh gengh hepc jienv, hepc jienv, hepc jienv mingh setv mueiz daaih, kungx maaih jaax hnangv. Mbuo mangc ih zanc meih mbuo oix loc haiz yie gorngv deix, yie mv oix dorh ndau wuov ganh muangv nyei jauv daaih gorngv camv yiem mbuo taan Ging-Sou nyei ziangh hoc. Mv baac maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv, maaih oix nzaeng hingh nyei hnyouv, zoux bun Russia ndongc haaix yaac mv bung guangc ndau wuov Ukraine, ndongc haaix yaac mv bung guangc, oix mborqv taux hingh, oix gunv taux duqv naaiv norm deic-bung. Ninh douh ganh duqv longx nyei hnyouv. Se gorngv mv maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv nor, maiv zuqc mingh nzaeng, maiv zuqc mingh caangv, maiv zuqc mingh gunv taux jiex daaih nyei jauv. Ndau wuov nyei benx gouv douh mbu'ziex ziepc hnyangx, mbu'ziex baeqv hnyangx nyei jauv, mv zuqc dorh daaih guaax hnyouv ndongc naaiv jienv bun mbuo. Mv baac yietc dauh lov benx ga'naaiv nqorngv-ngaengc liuz mangc gaax, mienh camv ziex cin ziex waanc nyei mienh oix zuqc ndortv maengc, oix zuqc biaux. Yietc dauh lov maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo douh ganh duqv longx nyei hnyouv naaiv maaih waaic nyei jauv gengh cuotv camv haic, gengh waaic haic. Gorngv mbuo saauv mangc jiex daaih maaih ziex dauh bieiv, yietc dauh ga'naaiv nqorngv-ngaengc zoux bun ziangh norm deic-bung waaic nzengc, lunh nzengc, weic maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv camv jiex ndaangc mingh, henv jiex ndaangc mingh, aeqv, mv daan gunv ganh hnangv, yaac oix gunv mienh. Douh ganh duqv longx nyei hnyouv zoux bun mbuo oix gunv mienh, oix bun mienh mbuoqc mbuo, oix bun mienh muangx mbuo. Naaiv nyungc eix leiz, nyungc fiem-fingx naaic gengh maiv tengx mbuo yietc deix. Zoux bun mienh maiv gunv taux haaix dauh, ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx mbuo yaac maaih qaqv nyei, mv baac tengx mv taux ninh. Maaih zinh maaih nyaanh camv gau longc mv nzengc, mv baac nzie maiv taux ninh. Meih mbuo hnamv mangc, mienh muoz-doic, caux jienv yie hnamv, caux jienv yie corngh. Lungh ndiev nyei zinh nyaanh naaic, ninh mbuo yienx cuotv daaih nyei nyaanh naaic, camv gau gengh maiv zeiz hungh hec camv dingc aqv. Yiem jiez gorn ceix deic-bung yienx daaih nyei nyaanh taux ih zanc naaic, mv gorngv ga'naaiv guoqv, gorngv taux Meiv Guoqv. Yiem jiez gorn Meiv Guoqv deic-bung liepc, ninh mbuo yienx cuotv nyei deix nyaanh daaih taux ih zanc naaic, ndau wuov nyei mv maaih douz buov haaix norm ndau wuov nyaanh lamz qui nzengc, maiv maaih. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo daaih yienx jienv siang jienv siang jienv camv daaih, deix nyaanh naaic yienx cuotv naaic camv gau gengh mv fungc aqv. Biauv ziex norm domh biauv dapv mv buangv. Aeqv, butv zoih nyei mienh kungx hlorv jienv hlorv jienv hlorv jienv longc, aengx zoux nyaanh lamz camv faaux, nyaanh lamz hlo faaux, zoux dorngx jangv faaux, dapv deix nyaanh hnangv, jomc nyei wuov deix jomc jienv jomc jienv jomc jienv jomc jienv mingh. Daaih dongh deix nyaanh yiem jienv wuov nyei, mv baac mbuo zuqc aengx yienx siang yienx siang yienx siang cuotv. Zoux haaix nyungc? Butv zoih mienh wuov deix kungx hlorv jienv ganh longc. Maaih wuov deix hlorv bieqc hlorv bieqc mbuo ganh longc hnangv. Jomc wuov deix jomc jienv mingh. Se gorngv butv zoih mienh, butv zoih mbuov wuov deix maaih deix naaic gengh se camv gau nyaanh naaic maiv lamh dorngx gorngv. Yietc hnoi ninh mbuo longc ziex baeqv cin ziex baeqv waanc yiem ninh mbuo nyei maengc, longc taux ninh mbuo daic guei seix mv baac longc zungv mv maaih ndaamv-buonc. Maaih deix naaic butv zoih jiex ndaangc mi'aqv. Zoux haaix nyungc oix zuqc dorh deix nyaanh daaih hlorv jienv longc? Zoux bun ganh dauh ndongc wuov jomc ndongc wuov kouv. Maiv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, kungx douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx nyei hnyouv hnangv. Zoux bun lungh ndiev lunc, zoux bun lungh ndiev waaic, zoux bun jomc nyei jauv jomc jienv mingh, maiv haih ndongc wuov longx faaux. Mv norm lungh ndiev ninh daaih hnangv nor hnangv. Seattle benx yietc norm mungv dongh ninh mbuo funx daaih benx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung benx da'nyeic norm mungv maaih butv zoih mienh camv jiex, maaih millionaires, billionaires camv jiex. Mv baac mbuo mangc gaax, zoux haaix nyungc homeless mienh benx guangh guonx yiem gaengh ka'ndau ndongc wuov camv. Camv gau mv fungc aqv. Zoux haaix nyungc? Maaih camv nyungc nyei. Yie mv zeiz gorngv kungx guaix ninh mbuo butv zoih mienh, zoux bun jomc nyei wuov deix jomc. Jomc nyei mienh maaih deix naaic mv zoux banh zeic yaac maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo mv tengx ninh mbuo ganh yaac maaih nyei. Maaih nyungc baav benx cuotv daaih zoux bun ninh mbuo nyei maengc kouv yaac maaih nyei. Bieqc hnyouv taux m'deix jauv nyei lorqc. Mv baac pou-tong, Faa^laa^sie nyei hnamv longc daaih maiv doix-dangc zoux bun lungh ndiev maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic benx cuotv. Hoic mbuo aengx hoic ganh dauh. Maaih deix mauv mauv gau ndau wuov nyei hoic ganh dauh caux jienv mbuo. Zoux bun mienh maiv gunv taux qiemx zuqc nyei dorngx aqv. Ganh dauh qiemx zuqc dorngx yiem, qiemx zuqc nyanc hopv, m'deix yaac mv gunv aqv. Mbuo nyei saeng-eix, da'faanh duqv saeng-eix wangc hnangv, mbuo ndo wuov jaa jaax-zinh faaux hlang hlang nyei. Ih zanc mbuo buatc nyanc hopv nyungc, ziex nyungc ga'naaiv yaac jaax-zinh faaux, ndo wuov nyei cie youh yaac jaa faaux, ziex nyungc jaa faaux, jaa faaux. Maaih deix qiemx zuqc nyei fai? Maaih deix mv qiemx zuqc. Jaa weic haaix diuc? Jaa weic ganh duqv nyaanh aengx gauh camv. Maaih deix baav nor, maaih deix dien jauv-louc liuz bangc wuov loh, bangc wuov jaa nyaanh camv-camv nyei faaux, lomh ganh dauh, ndo wuov nyei duqv ganh dauh nyei zinh nyaanh gauh siepv ni. Mv deix eix leiz fiem-fingx naaiv, ninh daaih yiem jienv nyei, caux mbuo yiem jienv mbuo nyei, ndo wuov, da'luonx zuonv nyei, ninh daaih maaih ziangx mi'aqv, weic zuqc naaiv benx baamh mienh nyei eix zoux cuotv waaic nyei nyungc zeiv. Dongh ndo wuov fu'jueiv buatc domh mienh diex maac njapv nyei, njapv nyei domh mienh diex maac zoux bun fu'jueiv hoqc njapv. Fu'jueiv buatc die njapv, zuotc die nyei leiz ninh daaih njapv. Fu'jueiv buatc maa njapv, ninh daaih ndo wuov zuotc jienv maa dien hnoi ninh daaih njapv. Gengh mv maaih ndo wuov longx nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Nuqv deix taux mbuo ganh oc. Meih maiv haih bun mienh dongh meih ganh maiv maaih nyei buonc. Zeiz nyei, mv norm dorngx zeiz nyei. Maaih mienh nduqc gorngv taux gorngv, meih maiv haih bun mienh dongh meih mv maaih nyei, zeiz nyei. Se gorngv yie oix bun zingh nyeic meih, yie ganh mv maaih naaic, yie hnangv haaix nor bun? Yie daaih mv haih bun. Hnangv haaix nor zoux? Hnangv naaic yie oix zuqc ndo wuov nyei zorng-mbenc daaih liuz cingx daaih haih bun meih. Se gorngv meih maiv maaih nor, meih gengh ndongc haaix hnamv ganh meih oix bun mv baac meih bun mv duqv. Naaiv benx yietc nyungc zien nyei jauv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei Faa^laa^sie nyei hnamv hnangv nor mbuox mbuo naaic zeiz nyei lorqc. Se gorngv meih mv maaih meih oix bun mienh naaic, meih daaih gengh mv maaih bun. Wuov nyungc aeqv, zorng-mbenc meih ganh ndaangc maah. Meih hiuv liuz zorng-mbenc meih ganh. Laanh baav mienh ndo wuov nyei ba'laqc guen taux ganh camv jiex ndaangc, za'naaic la'kuqv ganh dauh, bungx lorz ganh dauh. Ninh oix zuqc fingv ganh caux Tin-Hungh nyei hnamv. Fingv ganh caux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou yiem taux naaiv Faa^laa^sie nyei jauv. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 24 yiemc, haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, mv baac aqc duqv bun mbuo zoux zeiz nyei haac. Aqc gau bun mbuo zoux. Haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Aqc haic bun mbuo. Baamh mienh gengh aqc haic. Mv baac naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc hoqc zoux, oix zuqc hoqc zoux. Yie taan mv deix Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, naaiv yie yaac mv dunh yunh yiem naaiv. Tov mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv yie yaac mv dunh yunh yiem naaiv. Mv baac Ging-Sou nyei waac zanc-zanc tengx mbuo jangx jienv, zanc-zanc mbenc mbuo nyei hnyouv. Kungx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo haih duqv mv deix Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, tiuv mbuo ni. Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, tiuv mbuo. Ndo wuov nyei, Janx-Kaeqv nyei hungh, Janx-Kaeqv nyei ndo wuov president dauh, ninh ganh hnamv daaih ninh mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh auv benx sienx Tin-Hungh mienh. Korv-fiqv haic ninh maiv muangx ninh auv njaaux nyei waac, ninh auv kuinx ninh nyei waac, weic zuqc ninh auv hiuv Ging-Sou. Ninh auv sienx Tin-Hungh nyei. Se gorngv duqv Ging-Sou nyei waac tiuv Janx-Kaeqv nyei hungh nor, hnamv daaih maaih camv nyungc haic, ndo wuov haih tiuv duqv. Jiex mingh mbuo mangc Yaagorpc Sou da'3 zaang 16 yiemc. Haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunc maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Dongh naaic aqv, haaix norm dorngx maaih mueic jieqv. Meih mueic jieqv yie liuz nor, meih daaih lorz jauv zoux bun yie qui hnangv. Yie mueic jieqv meih, yie daaih lorz jauv zoux bun meih qui hnangv. Ih jaax hnoi weic mueic jieqv nyei jauv maaih fih nzaeng fih caengx, maaih zorqv maengc. Maaih deix mienh mueic jieqv ganh dauh nyei auv, oix zuqc mingh zorqv ninh mbuo nqox nyei maengc cingx daaih haih duqv mbuo auv longc. Maaih deix mienh mueic jieqv ganh dauh m'jangc dorn, oix zuqc mingh zorqv m'sieqv dorn nyei maengc cingx daaih haih duqv nqox longc. Mbuo buatc cuotv TV camv gau, zungv zuqc gorngv Yiem mbuo ganh mienh, mbuo mienh zoqc nyei, mbuo ganh mienh nyei da'luonx zuonv maaih deix yie gorngv taux naaiv mbuo ganh zungv hiuv duqv haaix dauh mi'aqv. Mv zuqc gorngv ganh gauh jangv naaiv. Naaiv benx jienv mbuo baamh mienh nyei eix. Naaiv benx jienv yietc nyungc waaic nyei qaqv cui mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 119, 36 yiemc gorngv, naaiv ndo wuov nyei fiev sou nyei mienh yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv. Ninh mbuo duqv seix liuz mueiz aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih gorngv mv deix waac mbuox Tin-Hungh, Tov bun yie maaih hnyouv oix longc meih njaaux nyei waac, maiv zeiz kungx douh leiz zinh. Naaiv yaac horpc zuqc benx mbuo nyei daux gaux waac. Tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie nyei die nyei maa ong-gux, yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv m'daaih maaih ndo wuov douh ganh duqv longx nyei hnyouv, maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Yie ganh yaac maaih mueic jieqv nyei hnyouv, mv baac tov Tin-Hungh bun yie oix longc meih njaaux nyei waac, maiv zeiz kungx douh leiz zinh. Se gorngv mbuo oix longc leiz douh leiz nor, lorz leiz yiem lingh wuonh mv bung maaih jaax-zinh jiex. Mv baac gauh camv mbuo bungx lorz, lorz leiz yiem lingh wuonh nyei gong, mbuo kungx lorz leiz weic mbuo ganh, weic mv norm seix zaangc nyei maengc gauh camv jiex lorz leiz weic tin-dorngh guoqv. Fi^lipv^poi da'2 zaang da'3 yiemc, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Huv, aqc gau, meih mbuo hungh heic nyei doqc. Ging-Sou hungh heic nyei bun mbuo doqc, mv baac mbuo dorh daaih seix zoux longc mangc gaax, gengh aqc gau bun mbuo. Funx ganh dauh gauh longx mbuo. Gengh aqc haic. Se gorngv mbuo funx ganh dauh gauh longx mbuo, meih yaac hnangv nor funx yie, yie yaac hnangv nor funx meih nor, mbuo liemh zeih tiuv yienc lungh ndiev aqv. Lungh ndiev norm ziangh hoc liemh zeih tiuv aqv. Da'faanh yiem lungh ndiev nyei mienh, meih funx yie gauh longx meih, yie yaac funx meih gauh longx yie nor, mbuo ziouc tiuv hnamv nyei jauv liemh zeih baetv cuotv, hnamv nyei jauv liemh zeih mbeux cuotv yiem ziex norm dorngx aqv. Liuz wuov mbuo ziouc liemh zeih zorc ziex nyungc dongh wuov maiv horpc nyei jauv, mun nyei jauv camv gau cuotv daaih. Mv baac mv zeiz hnangv nor, mv zeiz yie dorh mbuo daaih mangc da'nyeic, da'nyeic nyungc hnamv dongh wuov doix-ngaanc fai doix-dekc, Meiv-Guoqv nyei waac heuc opposite. Doix-ngaanc fai doix-dekc taux Faa^laa^sie nyei hnamv, se mbuo haiz ziex dauh fin-saeng duqv zunh jiex nyei mbuox mbuo benx Gikc waac gorngv agape. Agape nyei hnamv, sienx hnyouv gorngv mienh muoz-doic dongh wuov haiz camv wuov deix longx haic, maaih deix haiz siang. Mv baac yie dorh mbuo daaih aengx mangc gauh ndo deix. Naaiv benx hlang jiex, benx mbuoqc horngh jiex, benx longx jiex nyei hnamv. Hlang jiex, mbuoqc horngh jiex, cing-nzengc jiex, dunh yunh jiex nyei hnamv aeqv, benx agape nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se maiv douh ganh duqv longx yietc deix, maiv douh ganh yietc deix, mv baac kungx douh ganh dauh duqv longx. Aeqv, mbuo buatc yiem haaix dauh mienh nyei maengc, haaix dauh duqv hinc naaiv nyungc maengc bun mbuo? Ziouv Yesu ganh, Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh hnamv mbuo camv gau, ninh maiv douh ninh ganh duqv longx. Ninh zorqv buonc ninh nyei wuonh, ninh zorqv ninh ganh nyei maengc biux mengh benx Yesu njiec baamh gen daaih siouc kouv caux mbuo, bun mbuo baamh mienh zoux hoic ninh, bun mbuo baamh mienh zoux doqc ninh. Ninh bun cuotv, bun cuotv. Yesu hinc bun cuotv, bun cuotv nyei hnamv. Naaiv ninh doix-ngaanc caux Faa^laa^sie. Jangx jienv oc, Faa^laa^sie se hnamv bieqc, douh ganh, douh ganh, douh ganh. Agape se bun cuotv, bun cuotv, lorz qangx bun cuotv, lorz mienh kouv nyei mingh tengx, lorz mienh jomc mienh tengx, lorz m'zing maengh nyei mienh tengx, lorz dongh mienv hoic nyei mienh tengx, lorz daic mingh ndo wuov nyei mienh nqamv ninh mbuo nyie, nqamv ninh mbuo nangh daaih. Yesu hinc naaiv nyungc hnamv, bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv. Aeqv, mbuo baamh mienh guenx Faa^laa^sie zipv bieqc, zipv bieqc. Mbuo baamh mienh gauh camv nor, mbuo bun cuotv mingh liuz aeqv, mbuo aengx hnamv jienv oix duqv daaux nqaang. Weic maaih yietc diuc hnangv nor, mbuo gorngv taux mbatv sen, mbuo cingv mienh nyei fienx wuov longc jienv. Se gorngv mbuo haaix dauh bungx sieqv, ninh mbuo bun kuaaiv ninh mbuo nyei bungx sieqv cingv mienh nyei fienx bun mbuo taux mbuo daaih nor, mbuo haiz qiemx jienv dauh mienh nyei zaeqv. Diex hnoi yie bungx nyei sieqv nor, yie yaac oix zuqc aengx ndau wuov nyei aengx jaauv ninh nzuonx, oix zuqc aengx cingv ninh. Maaih deix hnamv taux gorngv ninh bungx sieqv ninh mv mbuox yie, yie liemh mv hiuv. Diex hnoi yie bungx yie daaih mv mbuox ninh fih hnangv nyei. Ni, baamh mienh nyei hnyouv. Maaih deix naaic za'gengh hnangv nor zoux oc. Maaih deix naaic heuc daaih mbuox hnangv, mv duqv cingv ndau wuov kaeqv mienh nyei fienx mbatv sen taux biauv, ninh mbuo zungv mv funx. Naaic gorngv mv zien, la'guaih zoux jiex jauv hnangv. Gorngv meih za'gengh maaih hnyouv nor, daaih taux yie nyei biauv daaih maah, dorh daaih cunv yie maah. Wuov nzunc ninh mbuo funx. Hnangv naaic, mv baac Yesu mv zeiz hnangv naaic. Mv nyungc nyei hnamv, agape nyei hnamv se bun cuotv mingh. Mienh oix bun nzuonx yaac bun, mv bun nzuonx mbuo yaac mv hnamv jienv, maiv mauv jienv gorngv oix zipv daaux nqaang. Agape nyei hnamv hnangv nor. Kungx hnamv zoux longx bun mienh hnangv, mv duqv zipv mienh zoux longx bun mbuo yaac mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh hnangv nor hinc naaiv nyungc hnamv bun mbuo. Hnamv mienh nyei hnyouv maiv jomc yaac maiv nzengc. Hnamv mienh nyei hnyouv maiv jomc yaac mv nzengc. Mbuo baamh mienh nor, maiv haih aqv. Yie cingv meih i ziex nzunc, yie mbuox meih i ziex nzunc liuz aeqv, meih yietc nzunc yaac mv heuc yie. Diex hnoi nor yie maiv heuc meih. Diex hnoi yie maiv guen taux meih. Fai yie tengx meih ziex nzunc ziex nzunc nyei, meih mv tengx yietc nzunc yie. Diex hnoi mv dungx heuc taux, heuc taux yie yaac mv mangc meih. Hungh hei haic mbuo mienh, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic. Se gorngv kungx mbuo zoux longx zoux longx bun mienh, mienh mv zoux longx yietc nzunc bun mbuo liuz nor, diex hnoi mbuo wingc jienv daaih lov, simv jienv daaih lov. Aeqv, benx hungh hec bun taux mbuo baamh mienh haih buangh mv deix jauv. Mv baac agape se mv hnangv nor. Hnamv mienh nyei hnyouv maiv haih jomc yaac maiv haih nzengc. Mv gunv mienh zoux mun bun mbuo, mienh zoux doqc bun mbuo, mv baac mbuo corc hnamv mienh gengh aqc duqv haic. Yesu zungv gorngv siangx oix zuqc hnamv ganh nyei win-wangv. Maiv haih zoux mv duqv lorqc. Mienh muoz-doic, maiv haih zoux mv duqv lorqc. Yie jiex daaih wuov norm, nziex maaih qangx maaih, mv baac taux ih zanc yie mv maaih haaix dauh dongh yie heuc benx win-wangv. Liuz se gorngv yie maaih yietc dauh win-wangv, Ging-Sou gorngv heuc yie oix zuqc mingh hnamv nyei win-wangv naaic, yie gengh aqc dingc aqv. Yie mbuox zaamc mbuo, yie baamh mienh nyei hnyouv naaic aqc dingc aqv oc. Haaix dauh wuov zoux dorngc gau yie, mun gau yie liuz, heuc yie oix zuqc mingh hnamv ninh, heuc yie oix zuqc mingh korv-lienh ninh naaic, bun yie baamh mienh nyei sin, baamh mienh nyei hnyouv naaic, yie gengh zoux mv duqv. Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc. Hnamv mienh gauh camv ganh. Ninh maaih leiz hnamv mienh gauh camv ganh. Mv gunv i hmuangv hnamv doic ndongc haaix camv, yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh haih za'gengh haih gorngv duqv hnangv nor, hnamv mienh gauh camv ganh. Yie hnamv daaih za'gengh aqc haic bun mbuo baamh mienh haaix dauh gorngv za'gengh haih gorngv duqv hnangv nor, yie hnamv meih gauh camv jiex yie ganh, haih maaih dauh baav nyei. Mv baac yie hnamv daaih pou-tong naaic gauh aqc duqv maaih. Se gorngv yie hnamv meih gauh camv yie ganh nor, yie maiv maaih hnyouv mingh pienx meih, yie maiv maaih zoux dorngc meih, yie mv maaih ndo wuov hnyouv oix leih oix guangc meih, yiem beic ndiev hnyouv oix zoux haaix nyungc waaic meih naaic, maiv maaih aqv ni. Weic zuqc yie hnamv meih gauh camv yie ganh mi'aqv. Hnangv naaic haaix nyungc longx nyei wuov yie oix bun meih nzengc. Mv baac pou-tong mv zeiz hnangv naaic. Pou-tong naaic mv hnangv nor. Mbuo baamh mienh maiv haih zoux mv duqv hnamv mienh gauh camv mbuo ganh. Ninh mbuo seix mangc, ninh mbuo Janx, ninh mbuo dorh mingh, ninh mbuo heuc experiment. Dorh mingh seix mangc, seix mangc gaax mbuo baamh mienh gengh haih ndo wuov nyei, mbuo maaih njapv mbuo ganh douh ganh duqv longx nyei jauv ndongc haaix camv. Ninh mbuo dorh dongh wuov hnamv doic hiuv duqv doic nyei mienh longx nyei. Hnamv doic hiuv duqv doic nyei mienh longx nyei, meih yaac hnangv wuov Janx gorngv wuov, ndo wuov nyei เพื่อนตาย, mbuo haih a'nziaauc doic dongh longx gau mbuo haih daic div ninh duqv wuov, fai ndo wuov nyei ninh za'gengh longx haic bun mbuo, mbuo ndo wuov, mbuo nyei maengc naaic mbuo zungv funx ninh gauh jaaix mbuo wuov. Ninh mbuo mingh zoux yietc norm ndau wuov experiment, mingh seix mangc gaax za'gengh hnangv nor fai haaix dauh haih zoux duqv. Mingh heuc yietc guanh mienh daaih zueiz jienv huing jienv. Huing jienv wuov liuz, mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh oix seix nor, njang hnoi yie bun mbuo caux jienv mingh mbuox ninh mbuo seix. Mingh taux wuov mingh liuz, ninh mbuo heuc mienh zueiz jienv. Zueiz jienv liuz aeqv, sung buoz cuotv, sung buoz cuotv daaih. Ninh mbuo zorqv yietc nyungc dongh wuov haih doqc mienh, haih danx mienh, dongh bun ndau wuov nyei yietc nyungc gaeng fai ninh mbuo heuc insect. Ngaatc mbuo nor, danx mbuo nor, mbuo gengh ndau wuov hnangv wuov maaih jienv doqc mienh nyei ndie wuov. Ninh mbuo zorqv yietc nyungc gaeng naaic daaih an jienv meih nyei buoz liuz aeqv, aav dangh ninh, meih ndau wuov meih mv puotv ninh guangc, meih mv fengx guangc ninh nor, ninh ngaatc meih nor, meih omx daaih aav dangh meih nyei buoz naaic haih ndau wuov nyei orv naaic waaic jienv mingh oix zuqc hngaqv guangc nyei gaeng. Ninh mbuo heuc yietc zungv zueiz jienv wuov sung buoz cuotv daaih. Maaih mienh yiem yietc dauh yietc dauh nqa'haav nqaang ndau wuov njapv norm nyungc gaeng daaih an jienv mbuo nyei buoz. Njapv an jienv mbuo nyei buoz, dongh zanc oc, dongh zanc njapv an. Liuz wuov ninh mbuo mangc gaax haaix dauh ndau wuov nyei mv fengx guangc norm gaeng. Liuz aeqv, ceix binc norm gaeng ngaatc ninh, bun ninh nyei buoz ndutv, bun ninh nyei buoz mun ngaatc ninh daaih ndau wuov haih butv baengc. Mangc gaax maaih haaix dauh haih zuov duqv bun norm gaeng ngaatc ninh liuz ninh mingh tengx ganh dauh zorqv ganh dauh nyei gaeng. Maiv maaih yietc dauh zoux duqv. Yietv an njiec buoz, huiv, faeqv guangc nzengc, weic zuqc aav dangh yie maiv guangc ninh nor, ninh daaih ngaatc yie. Aav dangh yie daaih mun, yie daaih benx baengc aqv, yie nyei m'jieqv buoz haih ndutv aqv. Yietc dauh yaac mv maaih. Nanv jienv wuov, zuqc binc mbuo ngaatc yie ngaatc oc, yie yaac mingh tengx wuov dauh lov zorqv dangh ninh nyei gaeng cuotv ndaangc. Mv maaih yietc dauh. Biux mienh gorngv mbuo baamh mienh ndongc haaix hnamv doic benx i hmuangv yiem jienv wuov ninh mbuo nyei experiment, ninh mbuo seix nyei dorngx, mv maaih yietc dauh zoux duqv. Kungx Yesu ganh dauh zoux duqv hnangv weic mbuo. Ziepc nzaangc jaax zien-zien ninh mv zuqc mingh ding daic yiem wuov, mv baac ninh dingc hnyouv, ninh ganh ginv mingh siouc kouv yiem wuov weic mbuo. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux zien hnamv. Mbuo dauh dauh hiuv duqv ndau wuov nyei Lomaa gorngv dorngc mingh, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, mbuo zungv buih. Dauh dauh mienh yiem naaiv nyei mienh, yie sienx gorngv mbuo haiz, mbuo hiuv, mbuo yaac buih mv deix Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo Giduc mienh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv nyei Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo mangc taux yietc norm dorngx oc. Weic haaix diuc Yesu oix zuqc siouc kouv ndongc naaic camv? Weic haaix diuc Tin-Hungh oix zuqc yiem tin-dorngh mangc njiec ninh nyei Dorn, bun mienh mingh saac yaiv zoux doqc zoux cunv, ndau wuov mborqv nyei mborqv, mbaix nyei mbaix, oix zuqc ndau wuov nyei nyorng gan jienv mbong faaux, gan jienv Go^laa^go^taa mbong faaux gau qaqv nzengc, liemh mv maaih qaqv, king njiec mbaapv njiec ga'ndiev ndau. Zoux haaix nyungc tin-dorngh Diex mangc jienv ninh nyei Dorn, bun ninh nyei Dorn hnangv nor zoux? Meih maaih dorn, meih maaih sieqv, yie maaih dorn, yie maaih sieqv. Haaix dauh ndau wuov nyunc bun meih nyei dorn, meih nyei sieqv hnangv nor zoux duqv, bun mienh hnangv nor ndau wuov nyei hoic? Meih maaih qaqv maaih lingc nyei, meih haih mietc nzengc ninh mbuo yietc zungv, mv baac meih mv mietc, bun ninh mbuo zoux doqc meih nyei dorn, zoux doqc meih nyei sieqv hnangv nor zoux. Baamh mienh mv maaih yietc dauh mangc jienv mbuo nyei fu'jueiv zuqc mienh zoux doqc zoux hoic, bun mienh baeqc baeqc nyei zoux naaic, mv maaih haaix dauh. Mv baac tin-dorngh Diex hnangv nor zoux. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc mbuo mangc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Tin-Hungh hnamv gau mbuo lungh ndiev mienh hnangv haaix nor zoux, cingx daaih zorqv ninh nyei ndoqc Dorn benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, bun mienh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz. Hnamv, agape nyei hnamv dongh naaiv, bun cuotv, bun cuotv. Tin-Hungh hiuv duqv nyei ninh nyei Dorn, ninh bun cuotv daaih maiv zeiz hungh hec. Cuotv seix daaih hnangv, zuqc mienh ging borqc ninh nyei Dorn taux 33 hnyangx ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hiuv nyei. Zoux haaix nyungc? Meih hiuv duqv meih nyei Mbuo yiem lungh ndiev naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei dorn mingh haaix norm dorngx, mingh ndongc haaix ninh oix zuqc daic aqv, mingh ndongc haaix ninh zuqc ndo wuov kouv aqv. Meih bun ninh mingh nyei fai? Mbuo zungv maiv bun ninh mingh. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, Tin-Hungh baac baac fungx ninh daaih weic mbuo. Naaiv benx agape nyei hnamv. Da'yietv Yo^han da'4 zaang da'9 caux da'10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Da'10 yiemc, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Hnamv nyei jauv se dongh naaiv aqv. Lungh ndiev mienh aac, oix bieqc hnyouv agape nyei hnamv, oix bieqc hnyouv cing-nzengc dunh yunh mbuoqc horngh nyei hnamv, dongh naaiv aqv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, se Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daic fiqv mbuo nyei zuiz. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun naaiv nyungc hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Meih yaac zic mv duqv, yie yaac zic mv duqv, mbuo maiv maaih yietc dauh zic duqv, mv baac mbuo baeqc nyei duqv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei hnamv bun mbuo. Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc yaac aengx borqv jienv gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux jienv zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Tin-Hungh hnamv mbuo dorh maengc tiuv mbuo, dorh ninh nyei Dorn, nduqc dauh Dorn hnangv, tiuv mbuo. Yesu hnamv mbuo laengz siouc mun siouc kouv camv jiex dongh wuov mbuo baamh mienh siouc mv duqv, zipv mv duqv nyei wuov, ninh ganh zoux ziangx bun mbuo. Yie oix waac norm fangx mv baac yie mv haih waac fangx. Liuz aeqv, yie dorh mv norm fangx daaih bun mbuo bieqc hnyouv diqv dien taux agape nyei hnamv. Meiv Guoqv nyei waac maaih deix ninh mbuo gorngv unconditional love. Yie haiz aqc duqv longc mv joux waac. Yie haiz aqc duqv longc mv joux waac. Maaih zien nyei mv baac ndo wuov nyei maaih dorngx gorngv daaih mv nangc cing. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mv gunv mbuo ndo wuov ndongc haaix waac ninh yaac hnamv mbuo, mv baac Tin-Hungh maaih conditions bun mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, Tin-Hungh maaih conditions bun mbuo nyei. Heuc mbuo mv dungx mingh buoqc zaangc mienv, mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, mv dungx daix mienh, mv dungx zoux waaic jauv naaic, deix naaic benx conditions bun mbuo zuqc zoux. Mv baac dongh gorngv unconditional love, mbuo haih longc duqv horpc nor, zeiz nyei lorqc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz ndongc haaix camv, Tin-Hungh yaac haih guangc haic hnamv bun mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh maaih conditions bun mbuo nyei. Liuz mbuo daaih buatc yie mv an joux waac gorngv unconditional love, yie mv an yie nyei zunh doz waac. Se weic zuqc maaih mienh haih longc dorngc, haih longc dorngc joux waac. Mv baac yie ndo wuov porv mengh ndo wuov nyei agape nyei hnamv. Haaix nyungc nyei hnamv se benx longx haic nyei hnamv, benx ndo wuov cing-nzengc haic nyei hnamv. Agape nyei hnamv ndo wuov cing-nzengc dunh yunh yietc liuz lunx. Tin-Hungh nyei nyungc hnamv mv maaih hnyangx-jeiv. Mv gunv meih ndongc haaix gox ninh yaac hnamv meih, meih ndongc haaix lunx ninh yaac hnamv meih. Mv gunv mbuo ziangh duqv hnangv haaix nor, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix mv nzueic, maaih baengc wangc siangx, ndongc haaix longx, maaih zingh nyeic, mv maaih yaac zingh nyeic, maaih banh zeic camv, mv maaih banh zeic camv haic, ndongc haaix mv baac Tin-Hungh nyei nyungc hnamv yietc liuz lunx yiem mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi siang, agape nyei hnamv mv maaih hnyangx-jeiv, maiv haih loz, maiv haih jiex ziangh hoc. Ziangh hoc maiv haih nzengc. Cuotv liuz naaic aengx maaih henv haic nyei hnyouv qaqv. Nyungc-nyungc mbuo ndortv nzengc, mv baac meih maaih hnyouv qaqv nor, meih aengx haih caengx meih ganh faaux daaih. Nyungc-nyungc meih ndortv nzengc, mv baac meih maaih hnyouv qaqv nor, meih mv zorqv meih ganh nyei maengc, meih aengx zorqv banh zeic aengx caengx meih ganh jiex daaih duqv. Setv mueiz daaih yie oix mienh muoz doic souv jiez sin caux jienv yie doqc mv yiemc Ging-Sou liuz mbuo ziangx aqv. Naaiv benx mbuo nzutv norm nyei Ging-Sou waac. Taux ih ndorm mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou gorngv taux philautia caux jienv agape nyei hnamv. Liuz aeqv, bun Da'yietv Bide da'4 zaang da'7 caux da'8 yiemc hlaau zunv mbuo juangc jienv taan, juangc jienv hoqc nyei. Liuz aeqv, mbuo caux jienv yie doqc, caux jienv yie gorngv oc. Ndau wuov nyei mingh ndaangc deix nqa'haav deix yaac mv benx hnyungv, mbuo nzuih duqv ndau wuov nyei m'zing duqv buatc Ging-Sou nyei waac, mbuo nyei nzuih duqv caux jienv gorngv cuotv daaih ninh longx haic aqv. Naaiv mbuo juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Yie qiemx zuqc mienh muoz guangc zuiz bun yie. Maaih ziex nyungc yie gorngv daaih mv zuqc, gorngv daaih mv horpc. Maaih ziex norm dorngx gorngv daaih ndau wuov bun mienh muoz doic zipv mv duqv fai yie zoux nyei jauv, yie qiemx zuqc mienh muoz doic guangc bun yie. Mbuo yaac laanh qiemx zuqc laanh. Gauh camv jiex mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc bun mbuo oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac,